Shalom. Parhaladoni huriatta HKBP Cengkareng pasahaton mauliate di haroromuna di parminggota sadarion. Tuhata ma nama masu-masu parminggota bain sangap di goarna. Alani taparade marohata marsaor dohot debata martangyang na hohom maita. Kita saluhut hinaholongani Yesus Kristus tabe parhorasan ma dihita saluhutna Maranatha. Didongani Tuhani mahamu saluhutna. Tongon di minggu sadarion nung ngabongot hita tusada tahun parhuriaon naim baru ima minggu Advent na parjolo namar lapatan minggu pangaradeon manang panomunomuon haroro ni Yesus Kristus sipaluai na padua lihon tu portibion. Tema ni minggu ta sadarion ima dungo jala manoktong martangyang manang berjaga-jaga dan berdoa senantiasa atong jalo hamuma tabe Advent siak kami para ladoni HKBP Cengkareng. Selamat Advent madita saluhutna. Di bagasan sadarion toktong dohita mandok mauliate tutuhatta ala Yesus Kristus Raja ni huriai ala dilehon dope tuhita tikki lau marningot ari ait saportibi na dipatupa ganu tanggal sada Desember. Di minggu ta sadarion dipaingot dohita asa mangaruk karohata makilalahon jor putni sahid sori mago AIDS pakorhon ni virus HIV. Marhite parminggo taon naing rap martangiang hita tumangihon nasida naung makilalahon parini saiti songoni nang tumangihon nasida na makobasi akan namar sait HIV AIDS asatung marbisuk jala margogo nasida. Betahamu ita indehon ma Jehovah, ita olopon ma partano batuani hatwauta, ita dapoton ma tujolo ni boina marhite ite puji-pujian, ita olopon ma ibana marhite ite ende. Beta hita manukap dohot marsomba marsinggang mahita tujolo ni Jehovah sitok pahita marede mahita.
Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumoppa langit do tanoon. Amin. Pabuah hamuma tu borusion, idama nungaroha tuaon mi, idama ihutu ibana do upasilehononna, jala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan na tumoppa langit do tano. Inorhon ni asin roham do umbain sahat ami tut taon hurian na imbaruon. Lehon matu huriam todim na badiai dot amaloon sakko. Asalam rarat jalagadda harajaunmu di tonga-tongani hamion. Say lehon mahiras ni roham tunaposom makataon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pargogoi mahami mangoloi ho di bagasan hapor siaw na toktong. Asa manahan hami sahat ro di ujungna marhite ite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion iman tersurat di Sadat Tesalonik bidu 5 mamuka masian ayat 5 ro di ayat 6.
Ai saluhutna dohamu anak hatiuron jala anak arian, dang sian borngin hita manang sian haholomon. Atong sayunang matar podom hita songon akan naleban, say dungu mahita jala maroha natorang. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami. Mangulahon na warto patikmi. Amin. Refleksi parningotan di hari AIP manang ait saportibi. Ganup Jepang hari sada Desember saya tapatu pada parningotan di hari AIP ait di sandok diat portibion. Ia parningotan di hari AIP manang ait saportibi di bagasan tahun 2024 ton ima sinondangan di tema global namandok Take the Right Path, manang mengambil jalan hak asasi manusia. Doho tema nasional namandok hak setara untuk semua, bersama kita bisa. Temaon mangondohon hinarikot ni pakkobasion na matsay takas marhadomuan tu hak-hak ni ganup halak lumobi pangaradotion nasarupa taringot tu haipason nasopa birhon manang pasiding halak nahona aife AIDS on manang stigma dohot diskriminasi jala marhite temaon dihirim do ganup pakobas ni kesehatan kementerian lembaga dot aka organisasi na marhadumuan tusi marsitutu lau mangalehon pangatusion panorangion uhut patupa aka ulaun pakobasion tu na mangatasi HIV AIDS di inganan nasidabe.
Mangihutun penerapan ni bangsota di tahun 2024 pola doadong mar 503.200 sada halak nahona HIV AIDS. 1 Juni 2024 351.378 halak ODHIV manang orang dengan HIV nang memboto adong HIV di pamatang nasida. Torop ni 217.482 halak ODHIV manang orang dengan HIV namak kilalahot sa jalat tongon mandalani pangobation ARV manang antiretroviral. Torop ni 10.467 halak ODHIV di bagasan pangobation marite VL manang viral load HIV jala torop ni 11.662 halak ODHIV natongon mandalani pangobation ARV na diuji ni VL nunga tarida nanglam otik virusi di pamatang nasida. HKBP AIDS Ministry ima organ pangobasi laum manggotapi dohot mengatasi HIV AIDS na mangurupi ODHIV nang makobasi pola lobi 2 dekade ni uluhon ni Departemen Diakonia HKBP. Ganuk tahun say martamba do jukpang nasida nahona sait HIV AIDS. Torop ni halak na dapat dihobasi jala diradoti nasida di tahun 2003 saat rodi 10 November 2024 1.206 halak songonon ma parsagina parjolo HIV 333 halak AIDS 873 halak 2 Bawa 810 halak Boru 316 halak 3 umur 0-1 tahun 54 halak umur 10-1 tahun 412 halak umur 31 40 tahun 528 halak digijang ni 40 tahun 212 halak. Papaton parhona ni sait ala heteroseksual manang homoseksual 1.014 halak. Jarum narkoba 122 halak. Transfusi darah 1 halak. Sian ina ni dakdanak 50 halak. Jarum tato 2 halak. Hona jarum suntik kikarejo 2 halak. Dohot naso tarboto 2 halak. Palimahon namangulu 672 halak. Namoding 534 halak. Di parningotan di area HIV AIDS Portibi na pinatupan ni Sandok liat Portibion ganup ari sada Desember dihirim do ang giat sude hita parsidohot lao manggotapi hararat ni HIV AIDS mamukka sian dirita sandiri keluarga ta urian ng masyarakat petahe. Ang giat maganup ruas ni huria bolas gabe haroroan ni parbinotoan dohot barita na sitong taringot tu HIV AIDS. Akup ni taukap marohata ang giat rade majakon akka dongata nahona HIV AIDS di bagasan pasaurata si ganup ari jala parsidohot maita paulak kon stigma dohot diskriminasi sian nasida ay dongata jolma do nasida. Toktong ma marsiurupan ita lau paisaton pakobasyon manggotapi dohot mengatasi HIV AIDS.
Ia adven namarlapatan doi tiki panomu-nomuon talason maharoroni mesiasi tutonga-tonga ni portibion nagok hasusaan lumobi matunasida akan nahona HIV AIDS. Di bagasan panomu-nomunon gok pakirimon mahita rabdot akan namarsi taunoni songon tuata Yesus namarsi taunon lau mangalehon nguluna tuhita. Amin. Tatopo tima dosata tutuhatta martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami mariteite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali ami rotu jolom huilala hami rikot doa sini roham disalut hami halak pardosa. Alani dong bay na upaserep hami diri nami sadarion di jolom jalau parhato pot hami tung na jot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang dihalo mohon roham hamateani akka pardosa alai hamubau ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagi duhon nami dohot pangalasyon nami marhite-ite pangulun nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham lihami marite-ite panindangion dohot hagogoon nitod di parbadia asa tarapul situtur rohan nami manjauho asa pantun igor jala daulat hami mat pangalau bahe nasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Tabi gema baga-baga ni debata taringo tu asesani dosatta. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah labbat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tu hita hobbar tu akka dosatta jala dang dibaloson tu hita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakana makabiari ibana. Hasangapun madi dibatana dikijang. Amin. Tatangihon mahatani di bata turpuk epistel di minggu Advent na parjolon tarsurat di pesalmen bindu 25 mamuka sian ayat sada satro di ayat 5. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku ale debataku maraposan tuho doau unang tungpaila au asa unang marsurak-surak akka musukku midaau. Ale Jehovah sai paboton matuau akka dalanmu jala ajarhon tuau akka bogasmu. Sai togu-togu mau tu bagasan hasitonganmu jala ajari au ai hodo debatani hatuauku hodo nau paus uhaposi ganup ari ido sahatna martua do akan atumangion hatani debata
jala naupiopsa. Amin. Taha tidakon maha porseotai songon na hina tidakon ni dongata sa porseon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di dibata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imanat boni si Maria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang suabukuan ido tuhata na tumaw na bernit di pahumani silatus na mate terpaja do ibana diau minor silang na tua tu guna banuaturu tung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siangun di bata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pamulak sogot tutanon mangumi alak na manguru dot na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria na badia huria topan alak Kristen akan abadia dot dia sasiani dosa dot dia tai na mandok mulak manguru do sogot daging alak na mate dot dia nguluan na sorasu. Amin. Tabigi ma kor vokal group Naposo.
KBG mah tik-tik.
Tabegema ente puji-pujian sian remaja Naposo AKBP Cengkareng. Marede Mahita sian bubuende nomor 45 ayat sada dot hutna sekaligus pengumpulan persembahan sada A dot sada B. Amen.
Pasu-pasu marohanang pikiran nami dinalah tumami hon hatam. Jalalai homma dihami hagugoon lahomma hulahot sadohon makangulu hon hatami di bagasan ulu nami. Atau pakulingi manghami di bagasan butarion ainu ngaradi hami laho tumami hosa. Mangasona Tuhan Yesus Kristus matania kami Tuhan. Amin. Horas madi ita saluhutna. Taparadema rohata doho pikirata amanginang dinalaho majalo hatani debata di minggu Advent na parjolo. Surat mai di barita nauli nasinurat misi Lukas bidu 20 sada mamuhai sian ayat 25 laos di paujung di ayat 20 onom ujaha homma dihita saluhutna tapai lima di bagasan rohata. Dungi masa maakat tada di mata niari di bulan dohon dia kabit tampe jala hapuso hamma aka bangso di tanoon jala bobonuso bahenon digasak milauti dohot galubang tarhatos majol mai di bahen hatahutonna dohot panagamun ni rohana dinanay masa tuliat portibion ay humuttal ma aka hagogoon ni parlangitan. Dungi idon nasida ma anak ijol mayro marhitehon okun matat kuaso dot hasangapon bodang. Alay molo mamuka masa akai dirgak mahamu pasidak kamuma ulumuna ay nunga jonok haluauna. Jala dihatahom matunasida upama sada. Bere kamu hau arai dohot akka hau naasi. Ia dung martunasi di idahamu tadau muna doi siani naung jonok partaonan las. Suang songoni ia dung masa akai di idahamu boto hamu ma naung donok harajaon ni dewata. Situtudo hatakotu hamu na so tupa salpu na sabang soon sojolo songgop saluhut nai salpu pesogot langit dohot tanoon anggo hataki na so tupa salpu alai jaga hamuma dirimuna unang sorat rohamuna binaen ni parminumon dohot parmabuhon dohot panarihon di hangoluanon gabetopu di tahopi ari hamu sogot songon tali rambang ay hatop may songgot tu atas ni sude na maringanan di atas tanoon alay dungo mahamu totong mardongan tangiang asa marbuhu hamu pasiding saluhut na neng masay laho jongjong di jolo ni anak ni jolmay idol sahat ni Oke. Kuriani Tuhan tanah hinangolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tentu menunggu adalah sebuah hal yang membosankan. Apalagi molo napi naimana saidak marharoroan pasti bobono sama pakilalan. Karena itu tanpa terasa kita sudah dihantarkan kepada minggu yaitu minggu Advent pertama pada tahun gerejawi pada saat ini. Alani tabulus manon minggu Advent pola sampai minggu Advent napau patok. Di bagasan namar minggu Advent kita manginang na pasti ikon mangarade diri mahita laho manono harolo ni Yesus napa dua halimon di portibion. Alani dakpolan di bagasat taunon tabege jamita taringot haroro ni Tuhan Yesus Kristus napa dua halimon. Totu di tahun-tahun nasal pupe amanginang ngajot-jot tabege jami tahun alai sai tapa husor-husor madi bagasan rohata puhut ma adong suku-suku di bagasan rohata naik pemaralus niang suku-suku ni nama dok sadi hari
dotutu haroroni Yesus napa dua halihon di portibion. Mangiuton turpukon tada do nabi naen ni Yesus. Jala di paingo do hitam marhite tadai asa mangarade diri hitam asa totong jamot ton hapor syotai jala totong dungo hita laos manotong martangiang asa ditiki haroronai jupang ni debata mahita di bagasan habadiam. Tentu ketika muncul sebuah pertanyaan kapan Yesus akan datang kedua kalinya ke dunia ini, tidak ada satu orang pun yang tahu. Tetapi pertanyaan ini akan menarik perhatian banyak orang dan menarik berbagai jawaban-jawaban, bahkan sampai ada orang yang berani menentukan kedatangan Yesus pada tanggal sekian, bulan sekian, dan tahun sekian. Sehingga ketika pikiran kita hanya terfokus pada kedatangan Yesus kedua kalinya, tanpa melakukan suatu apapun, tanpa mempersiapkan suatu apapun, disima roh simbolisi songgom tuhita jala disima di palida ibana asa lilu hapor sota dungi mana hape di dokocol mata ringon tu haroroni Yesus napa dua halihon porsea mahita di siang. Ketika kita tidak memiliki sesuatu hal yang menyatakan bahwa atau kita tidak memiliki pengetahuan atau tidak memahami kapan Yesus datang kedua kalinya, ketika kita mendengar seseorang menetapkan Yesus akan datang, kita akan berani untuk mempertaruhkan segalanya. Bahkan kita akan berani untuk kehilangan harta benda. Bahkan kita juga berani kehilangan Yesus sebagai pegangan hidup kita. Alamido di akhir napar joloon molo tayuton nakin amanginang nangin sude parlinggota sian mamuhay nakin di paingot do jala di johod do tuhita saluhut na asa mangarade diri sian pangarade diri taima di boto joma di boto halak naung denggan pangarade alani unang langgus molo dido unang langgus jangan sepele jangan anggap enteng ay molo namo sonway murah-murah nama langgus rohana tupoda langgus rohana tu sipai ni naporasna jala langgus ma rohana puaka tada namasa dohot nanay masa na adong diangka kumaliang. Ingat, ketika kita anggap sepele dan ketika kita menganggap enteng sesuatu hal, maka kita akan jatuh. Kita akan merasakan ketika kita menganggap enteng sesuatu hal, kita menganggap sepele, melihat apa yang terjadi di sekitar kita, tentu kita akan jatuh sendiri. Alani molo didongkon di akan napar joloon rikot ni pangaradon diri rikot ni panomu-nomuon songo dia nakin laho borhak hamusia bagas munabe laho pada potong bagas joroon totu ikon adong do pangaradon diri ido kan ido tahe manang nadong do hamun naso mangarade diri rotuson jadi rikot do laho mangarade diri laho manomu haroroni Yesus napa dua hari molo didok laho mangarade diri ima tujuan kita fokus kita holan manatap tu sada buat ima Yesus Kristus tidak ada yang lain. Jadi ketika kita memang titik fokusnya hanya berada di Yesus,
ketika kita hanya menatap arah pandang tujuan kita ke Yesus, tentu apapun yang menggoyangkan iman kita, apapun kemewahan dunia yang ingin merenggut mengambil kepercayaan kita kepada Yesus, tentu kita akan berani mempertahankan. Jadi mau dotong lahoma jamuton ha porsioni asa unang dibuat nangis. Ketika kita melihat apa yang terjadi belakangan ini, mungkin dari bencana alam, mungkin dari banjir bandang, atau kita sedang merasakan sekarang penderitaan dan kesulitan, mungkin kita akan merasa itu adalah tanda-tanda atau proses yang akan terjadi ketika kita akan menyongsong, menyambut kedatangan Yesus kedua kalinya. Karena itu ketika kita mempersiapkan bagaimana diri kita untuk manomu haroroni Yesus napa dua halihon, kita akan memiliki banyak tantangan. Negro penakik kamu tu bagas joroon namanginang, tentu do godang tantangan. Tentu godang do nama sidalia nanti, kan? Boydo alani losok miroha ngeluja mulaksian arisan, mak kalau marminggu ita, kan? Manang boydo alani losok ni akan apa sobulungon, bahasa Bataknya nggak ngerti kami. Dang roi bana tu parminggu. Jadi gudang manuai sidalian muncul jala ima nang anggota pisada dinalaho paradimon dirita manunomu haroroni Yesus napa dua hari. Jadi sering sekali makna Advent itu hilang karena kita terbebani oleh kemewahan dunia. Sering sekali makna Advent itu menjadi sia-sia karena kita begitu fokus untuk menyenangkan, memberikan diri kita ini kepada dunia. Sehingga kita hanya fokus untuk sampai kepada pesta Natal, memperingati hari lahirnya Yesus. Tidak lagi mempersiapkan bagaimana menyambut kedatangan Yesus. Karena kita sudah berada di titik bosan untuk mungkin menunggu tapi tidak tahu kapan Yesus itu datang. Jadi beban pekerjaan akhir tahun, pesta atau persiapan Natal yang diperuntukkan kepada mungkin remaja namun sebelum kita harus puasa begini, ya kan? IPK sadar tantangan di remaja namun sebelum. Kita harus lakukan pesta kita itu seperti ini, harus meriah, ya kan? Sering sekali pesta Natal itu kita identik dengan perayaan euforia luar biasa, tetapi maknanya tidak ada tinggal sedikit pun. Karena apa? Advent berlalu begitu saja. Advent menjadi hal yang sia-sia karena kita sudah terbeban dengan berbagai kenikmatan dunia ini. Alani itu amanginang molotung penakin di bagasan perpukon ditarimo tumpan monomuon di Yesus napa dua halihon. Adong matu saya suku-suku tuhita naik konrikosi pau sorot tadi bagasan mulut. Pertanyaannya songonon, masihkah kita percaya akan kedatangan Yesus kedua kalinya? Dan masihkah kita percaya atau mempercayakan Yesus sebagai juru selamat yang akan melepaskan kita dari belenggu penderitaan dan pergumulan? Mungkin bisa kita katakan ketika zaman ini semakin memberikan kemudahan-kemudahan, iman juga semakin terkikis
dan kita merasa semua apa yang kita miliki sekarang kita tidak lagi memerlukan Yesus. Cukup berbuat baik, kita tidak perlu Yesus. Ya. Jadi banyak sekarang pemikiran-pemikiran kaum muda-mudi yang menginang hanya memikirkan bagaimana simpelnya, bagaimana mudahnya, bagaimana gampangnya. Tidak mau lagi diperhadapkan dengan tantangan ini. Ya kan? Ketika ada tantangan yang diperhadapkan dengan kehidupan kita, tentu karakter kita tidak bisa tahan. Karena apa? Karena mungkin kita merasa kita tidak perlu Tuhan Yesus sebagai juru selamat. Kita mungkin sudah berada di titik fokus yang begitu bosan menunggu kedatangan Yesus kedua kalinya. Sehingga kita pun melewati masa Advent pertama, kedua, ketiga, dan keempat tidak lagi di dalam sukacita, tapi di dalam umut-umut, karena kita hanya mempersiapkan diri kita untuk perayaan Natal yang euforia. Ya kan? Jadi mau dang heboh Natali, daftar Natal. Ya. Jadi sesungguhnya jika kita melihat atau kita menonton film Tuhan Yesus ketika dia lahir di kandang domba itu kan sebenarnya benar-benar sunyi. Di sido sasintongna iko pakilalahota, makanya sekarang ya kan tidak dikatakan perayaan Natal tapi pesta Natal. Karena ketika pesta itu kita benar-benar menghidupi Yesus lahir di dalam kehidupan kita. Alani doa manginang di bagasan kupukon, naindo di paimot kita, naindo di jujui kita, asa mau tahun, dinalaho para dewa diri, dinalaho manomunomu kita, pangumumah kita di bagasan pakiri. Jolma nama ngarade diri, jolma nama nomu-nomu, jala jolma nama ngulu di bagasan pakirimon, dang pasip ibana holan paimahon na di bagasan na hudul, manang di bagasan na modong alay maula do ibana marhite aka ulauna siganumah. Jadi jangan ada yang berpikir ketika kita menantikan Yesus kedua kalinya yang tidak tahu kapan akan datang. Marilah, hiduplah dan jalanilah Advent ini di dalam sukacita. Jalanilah dan laluilah Advent ini dengan optimis, bukan pesimis. Jala unang ma sampai jupang ni Tuhani hitam tarko. Molo sukun remaja nama sukun. Tabo do tahe molo tarko do pamu. Yat tusiamu do tahe tarko do. Tabo do dirasa hamu molo tarko do pamu. Amangina. Tabo do dirala hamu molo tarko do pamu. Tabo do kan? Tabo do molo ni pakilalah tarko do biba lagi molo sana memang loja situ tuh iba hola 10 menit petar podo miba boydo tabo pakilala alay pakkogonon na somod dia do tak balagi moloni mo talo hilaw ya kan olo ma usisaw mamanggo tayala di namodo mo ka isalakan malali na mo tapi natakpodo alani unang sampai tarpodo hita amangina taulahon ma ulaw. Unang mata tinggal pemulautai ala sotaboto sa di hari tikina ala sotaboto sa di hari arina aroroni Yesus na paduhalioni gabi holan namudo kita gabi na holan mudul kita laho pay mahon anay neng dohonon na to kita ang kamangina mamulu mahita di bagasang pakirimoni jangan tong dungo mahita dungo ya berjaga-jaga siap-siaga alai kunang lupa mardokan puasa iko mardokan ala Jesus pe ala di boto ibana neng di pasahang Madinah
Martangi yang do ibana di Getsemane lahomangido hagogoon tu. Songido nak kita asa unang madabu hita amanan dungo jalan pardongan tangi yang mahita dinalaho mangarade diri dinalaho manomuno haroroni Yesus napadua. Mari kami yang do amanginang margogo kita mangado dinamasay. Mari kami yang do amanginang buy hita tarapul rohata ditikin na pocok. Jalan mari tangi yang do amanginang buy tutu dapot kita jala jumpa kita makatai kita do debata nama do pahita alani tamianido hosa hamuluan ni salukna akan korsay nang pe portibion gaur alani adong manang di jauhon manang didong sadihari pe haror ni Yesus napa dua hari ini dang adong nama foto alai mangaradi mahita di bagasan natotong dungo jalan mardogan tangnya amin artanya. Paso-paso mahatam nang utangimon kami nagabe bohal ni pardagimon nang partodion nami jala paso-paso mahatam yang Tuhan namar bugoy mo kami mulutung pesal pulangin lohon tanaon alay anggo hatami ale Tuhan totong do manotong nagabe sitio mon nami saleleng manguluhan ni hasya manon jala damolo salku hatami ale Tuhan sian pordion alani homan tong ale Tuhan napai ngotok kami lah mangarade diri nami jala homa totong ale Tuhan napai ngoton mulu nami asa totong di bagasan na dungu kami jala martangi yang dinalaho manononoho hu loas mahami ale Tuhan lah mamolus apen na parjologon di bagasan lasmiroha jala paloas mahami ale Tuhan lah manononomu harodom ale Tuhan di bagasan pakirimo jala totong ale Tuhan hubasi kami asa hobas hanya le Tuhan lah mangaleho diri nami asa ibaduh hanya le Tuhan dinalaho dapot mu hanya le Tuhan ditiki manang sadihari pe haroromi atau pardosa nabudang do hanya le Tuhan badiang goho jumolo urasi mahami asa tamahami gabe panuyan di harajomu mangasal naku Tuhan Yesus Kristus pertanya kami tuho amin. Marete mahita laos na pasangat maapelian na kadwa.
Ale Tuhan debata para sirohana sumurung namando mauliate dohami tuho ala di paboto ko tuhami marhite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalaho salpu sogot langit dohot tano alaina hotdo anggo hatam rodi saleleng lelengna Sai asi maroham dihami pahot marohanami marhapor syalm dihatam marhite-hite todi perbadia. Taidang jalata pakilalahon do gudang niaka sahid nama sanwaing di portibion sada sahid nama cebosi ima AIDS naro marhite virus HIV alani ulaut tado patoguhon rohania kadongata namar sahid HIV AIDS namar sigorgor pakirimon dinasida
na mangulu di bagasan holongi rohani di bata. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha hami pai mahoko marhite-hite na olo hami mangulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Amen. Tatangya koma peliata. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon nadinggan, dot nasa ulibasa na maulitus. Kupasa tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasea kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan di bata amanami para sirohang hasangapon hamuliaon doho puji-pujian madihoro di saleling di lelengna mauliate marohanami diho alani asini roham dot holong di roham ai disuruh hodo anakmu nasasadai asa malua naginonggomanmu sian dosa nabe namarlas ni roha doha minuain di bagasan haserepon ni roha marningot haroroni anakmu dohot hapapatarna tuliat portibion ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debatan na mangului pinuji maho alani asini roham ala di patutoruho dirim gabe saorho tuhami joma nalia asa malua akan napinlitmu sian dosa nabe marlas ni roha dohami nuain jala mauliate rohanami marningot haroron mangibati hami sai topot mahuriam jala pature mai bahen inganamu bongoti marohami rohanami parbadiai jala patir masaluhut nai marhite-hite sodang ni barita nauli asa hobas hami pai mahon ari harorom nasangati saya pasu-pasu mana manggonggom hami doho saluhut raja ni halak Kristen saya sodangi jala pasu-pasu masaluhut padita guru situa evangelis dohot angka na paturehon na marsahit asa margugo na sida mangaramoti kuriam saya sungguli mahami tuhamu baon ni rohan na tutu apuli ma akan na marsak urupi na targogot dohot na marsahit saya patiur malak kanina lahomate asa torang rohan na manopot hasonangani saya topot madongan nami na dihaholomon pabicar ma barita nauli tunasida asalam tabah akan na porsea dohot na pasangapoko di ari harorom na sangapi. Amen. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajongmu say saot malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang leho matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi untuk pangujunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasar homa damena tutod ditabe. Selamat Advent Madita Saluhutna, Shalom.